Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channelnya Eva ya teman-teman. Di video kali ini aku mau mukbang ya teman-teman. Hari ini aku makan siang ini teman-teman. Ini ada nasi jagung. Nah, nggak kelihatan ya? Ini nasi jagung sama sambal pindang ya teman-teman. Dan ini oseng pepaya. Ini sambal kemarin ya teman-teman, sambal tempe masih. Nah, buat teman-teman yang belum makan, ayo makan bareng. Nih, sama telur. Kerupuk saya tinggal dikit. Mari makan. Hari ini musim dingin ya teman-teman. Bajunya double-double. Jadi kita naik tangga sampai lantai 6 teman-teman. Ini kok kameranya kenapa? Mari makan. Ini sama nasi jagung. Bismillahirrahmanirrahim. Doa dulu ya teman-teman. Pedasnya lumayan teman-teman. Nggak tahu tadi cabenya berapa. Lama nggak masak oseng pepaya. Nasi jagungnya mantap teman-teman.
Ini udah musim dingin ya teman-teman. Kemarin dingin banget. Hari ini lumayan nggak begitu dingin. Lupa nggak beli kerupuk. Ini kameranya kok. Nih, diawur-awur dulu teman-teman. Lama nggak mukbang sendiri ya teman-teman, karena sekarang makannya sama si nenek. Ini bisa nambah nasi teman-teman. Habis kerupuknya. Mau nambah dikit teman-teman. Nambah. Tapi kan diet ya teman-teman. Kalau udah gini jangan diet. Ini bulan Desember langsung dingin.
Hmm. Nikmatnya luar biasa ya teman-teman. Hidungnya mulai meler. Pedes teman-teman. Udah kenyang. Nah, udah dulu ya teman-teman di video mukbang hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komen teman-teman.